Hewan kecil yang lucu ini adalah prairie dog, penghuni padang rumput Amerika. Ternyata ada 5 jenis prairie dog: blacktail, whitetail, Guinesans, Utah, Mexican prairie dog. Mereka tersebar di wilayah Amerika Utara, terutama di Amerika Serikat, Meksiko, dan Kanada. Fakta uniknya, mereka dikenal sebagai arsitek padang rumput karena menggali sistem terowongan canggih yang membantu ekosistem. Prairie dog punya bahasa sendiri untuk saling komunikasi. Suara mereka bahkan bisa mendeskripsikan ancaman secara spesifik, seperti bentuk dan ukuran predator. Mereka hidup dalam kelompok besar yang disebut coterie, mirip keluarga besar manusia. Bagaimana pendapatmu tentang hewan unik ini? Tulis di kolom komentar ya. Jangan lupa like, share, dan follow untuk konten satwa menarik lainnya.